Lesti Kejora. Siapa yang tidak kenal dengan artis cantik yang mempunyai nama asli Lestiani Andriani? Lesti Kejora merupakan seorang penyanyi, aktris, pembawa acara, juri dan pengusaha asal Indonesia. Ia lahir di Cianjur, tanggal 5 Agustus tahun 1999, diketahui. Lesti Kejora mengawali karirnya di dunia hiburan sejak tahun 2014 sampai saat ini. Kesuksesan yang diraih Lesti Kejora tak luput dari dukungan keluarganya. Dilansir dari berbagai sumber, inilah keluarga dari Lesti Kejora. Tapi sebelum lanjut, jangan lupa subscribe channel ini dan nyalakan lonceng notifikasinya agar kamu tidak ketinggalan video terbaru dari kami. 1. Endang Mulyana. Lesti Kejora adalah anak kedua dari 3 bersaudara dari pasangan Endang Mulyana dan Sukartini. Endang Mulyana merupakan ayah dari Lesti Kejora. Ia lahir pada tanggal 20 Mei tahun 1966, diketahui. Jika ayah Lesti Kejora cukup aktif di media sosial, ia memiliki akun Instagram yang bernama @ayah_kejora. 2. Sukartini. Sukartini, atau yang lebih dikenal dengan Mama Redi, adalah ibunda dari Lesti Kejora. Sang ibunda lahir pada tanggal 6 Juni. Seperti sang suami, Sukartini juga cukup aktif di media sosial. Ia memiliki akun Instagram yang bernama @mamah_kejora. 3. Benny Mulyana Sopian. Benny Mulyana Sopian adalah kakak dari Lesti Kejora. Sang kakak lahir pada tanggal 3 April tahun 1997. Umur Lesti Kejora dengan sang kakak hanya terpaut 2 tahun. Benny Mulyana Sopian cukup aktif di media sosial. Ia memiliki akun Instagram yang bernama @BennyMulyanaSopian. Diketahui, jika Benny Mulyana Sopian sudah menikah dengan Ira Dahlia Handoko. 4. Redi Mulyana Sopian. Redi Mulyana Sopian adalah adik dari Lesti Kejora. Ia lahir pada tanggal 27 Juli tahun 2007, diketahui. Adik Lesti Kejora sedang menempuh pendidikannya di pesantren. Redi Mulyana Sopian cukup aktif di media sosial. Ia memiliki akun Instagram yang bernama @redi.mulyana.96. 5. Rizky Billar. Rizky Billar adalah suami Lesti Kejora. Ia merupakan seorang aktor dan model asal Indonesia. Diketahui, jika Rizky Billar dan Lesti Kejora pernah menikah secara siri pada awal tahun 2021 dan pada tanggal 19 Agustus tahun 2021, mereka melangsungkan pernikahan secara resmi. Dari hasil pernikahannya, mereka memiliki seorang anak. 6. Muhammad Leslar Al-Fati Billar. Muhammad Leslar Al-Fati Billar, atau yang disapa Baby L, adalah anak pertama dari Rizky Billar dan Lesti Kejora. Muhammad Leslar Al-Fati Billar lahir pada tanggal 26 Desember tahun 2021. Rizky Billar dan Lesti Kejora memberikan sang buah hati nama Muhammad Leslar Al-Fati Billar karena memiliki arti. Kalau nama Muhammad merupakan nama pertama dari Rizky Billar, sekaligus nama seorang rasul yang dimuliakan dan yang memiliki akhlak yang sangat baik. Kalau Leslar adalah nama perpaduan dari Rizky Billar dan Lesti Kejora. Kalau Al-Fati adalah nama seseorang yang suka dengan sejarah Islam, dan Al-Fati juga adalah sosok yang cerdas dan bijaksana. Sedangkan Billar adalah nama dari Rizky Billar. Itulah keluarga dari Lesti Kejora. Terima kasih telah menonton. Jangan lupa subscribe channel ini